Copi sanangan kumat o insanan, kanomil singilo boros dusun. Baino diti, min singilo toko udo boros man pasif. Boros man pemilaan om boros man tahakan. Baka nono tumimpun toko. Boros man pasif. Contoh boros kuas, tanda, uhu, tombir, wongsoy. Ponukuan o boros ponukuan pitang aha. In, om sumiliudo boros man pasif. Miagako, tinandang, pinuhu, tinombir, winonsoy. Sonto do ayat, tinandang di jamil ilobul. Sorohono, tinandang di jamil, okon dia tinandang i jamil. Contoh do kawatu, tinahu di jon ilotusin. Tinombir di tinaku ilogonop. Winon soy didapatku ilotundalo. Boros man pemilaan, sonto do boros kuas, rong, surong, ongi, gitu. Posukuan no boros ponukuan to guangon, ko, om sumiliu do boros man pemilaan, miagako. Korong, kosoro, korongoy, kok gitu. Sonto do ayat, korong ko diti borosku. Sio, al oku kosoro dika. Al oku ko ongo Yahudi walay. Pokito ko dilokara. Boros mantahakan, sonto do boros kuas. Aka, opi, atot, haro. Posukuan no boros ponukuan to guangon. Popo, om sumiliu do boros mantahakan. Miagako. Papa aka, popo opi, papa atot, papa haro. Contoh doa ayat, papa akan hitina kumala di tanah dau. Popo opi ikiris indo surut dau itimpak do bija. Papa atau ti susumikul do email kumadi sigudau. Papa haru isi gudoa ba-abayan kumadi tongo susumikul dau. Baum, itino pisinggilan do boros dusun. Alansan noda orohian ko di video kio. Copiru bado kawatu.